Obatsani Nkhani zindi nesibongerezi yambo poyamba mitu yake. Boma la yothandizira pantchito yolimbana ndi matenda a COVID-19. President Chakwera ali mdziko la Tanzania kumene akucheza masiku awiri. Boma latsimikiza kuti zinthu zomwe zikutuluka ku msika wa Limbe ndi mafuta a diesel oyenga kale. Ndipo nkhani za masewero, timu ya Flames yagonja ndi chigoli chimodzi pa masewero opimana mphamvu ndi timu ya dziko la Zambia. Nkhani pomwepo tindizi komanso zambiri. Boma la United Kingdom lapeka ndalama zokwana 5.3 billion kwacha ku dziko lino pothandiza kulimbana ndi matenda a COVID-19. Nduna ya boma la UK yona za mu Africa a James Standridge ndi walengeza izi mu mzinda Lilongwe lachitatu atayendera malo osungirako zinthu ku Kanengo omwe ndi a UNICEF. Ndalamazi zikuonjezera pa zina zokwana 1.8 million pounds zimene boma la UK linapereka mwezi wa March chaka chino. Anafe Mlamba walemba ripoti. 6 billion kwacha yomwe dziko la Britain lapereka kuti ithandize kupewa COVID-19 mdziko la Malawi yadza pamene chiwerengero chikucheperachepera cha anthu amene akupezeka ndi kachirombo ka corona. Zikuonetsa kuti izi zachititsa anthu ambiri kuti ayambe kunyalanyaza kutsatira ndondomeko zopewera nthendayi. Nduna ya dziko la Britain yomwe imaona za Africa a James Standridge imene ili mdziko lino yati thandizoli cholinga chake ndi kuthandiza dziko la Malawi kuonjezera kukonzekera kwake popewa nthenda ya COVID-19. Standridge ati ndalama zithandiza kukhwimitsa ndondomeko zomwe boma linakhazikitsa popewera COVID-19 komanso kufikira anthu ochuluka ndi uthenga komanso zofunikira popewa kachirombo ka COVID-19 dziko lino. Nduna yona za umoyo akhumbitse Kandodo Chiponda yati nkhawa ikukulirakulira kuti kachirombo katha kuyambiranso kufala kamba kuti anthu ambiri sakutsatira ndondomeko zopewera nthendayi. Nthendayi ili kobe maola 24 apitawa nesana zapezeka atatu koma tunena kuti anali atatu koma mwina atatu chifukwa choti mayesedwe athu podi ife tidachepetsaso amalawi chonde tikuona amene zikuchitira kunjamo kwa zathu ku UK ku America zidayambeka bwinobwino anambala kusika bwinobwino koma pano tokamba pano ayambaso kukwera. Anthu 180 amwalira kuyambira mwezi wa March chaka chino kamba ka nthenda ya COVID-19 mwa anthu 5,796 amene anapezeka ndi kachirombo ka corona. President Lazarus Chakwera ali mdziko la Tanzania kumakucheza masiku awiri ulendo tsopano ukutanthauza kuti Dr. Chakwera wachezeranso maiko onse omwe achita malire ndi dziko lino kuphatikizapo Zambia ndi Mozambique. Lachiwiri President Chakwera anapita Mozambique omwe anagwirizana ndi mtsogoleri wa dzikolo zolimbikitsa ubale pa ntchito zachitetezo ndi mtengatenga. Azathu akumpoto mawako ndiwofunika kwambiri monga nakhandi kuyendera zathu olizungulira ndifuna ndionetsenso kuti njira imeneyi ndi njira yofunika kwa basi chifukwa katundu wambiri amene akufika kwathu kuno amadzera njira imeneyo ndipo ndifuna ndingo watsimikiziranso monga natsimikizira ena onse kuti mwa Malawi kumapeza bwezi lenileni. Anthu udowa aphwanya polisi ya Bowe pofuna kuti apolisi amasule mkulu yemwe akuti wakhala kuvutitsa mderalo pa milandu yosiyanasiyana. Mnini wa polisi yamponera Inspector Kaitano Lubrino wati gulu la anthu komanso gulu wamkulu lakhamukira ku polisi kuti alange okha a Patrick Eneya a zaka 26 aunyango nkhoma andi zambiri. Mnini wa polisi yamponera Inspector Kaitano Lubrino wati anthu ku Bowe anamanga bambo wina Patrick Eneya wa zaka 26 yemwe anatuwa ku ndende posachedwa
zoyipa pomuganizira kuti anaba njinga ya munthu wina ku ntchisi. Komabe anthu ena atamva kuti apolisi amumanga munthuyi anakhamukira ku polisi ya Bowe pomwe anayamba kutengera malamulo m'manja mwawo kuti athane ndi mkuluyu yemwe anatuluka ku ndende chaka chatha. Khamu la Gule wamkulu linathamangiranso ku polisi kukaphwanya nawo katundu monga mazenera komanso zitseko mwa zina. Apolisi ya Mponera anathamangira ku maloko kukadzitsa bata. Bamboyu amachokera mdera la mfumu yaikulu Chakhaza kudowa ndipo pakadali pano akumusunga pa polisi ya Mponera. Malo mwa Zodiak kuno kudowa ndine Aunyango Nkhoma. Bungwe la maiko aku Ulaya lati ndi chikhulupiriro kuti bungwe lona za mpikisano wa malonda la CFTC tsopano liyamba kugwiritsa ntchito malamulo oteteza ogula mwachangu komanso mwaukadaulo. Izi utsatira kukhazikitsa mgwirizano umene mwa zina uchititse kuti bungweli liyike ndondomeko zake m'makompyuta. Amene akugwiza udindo wamkulu wa bungwe la EU kuno ku Malawi, Jose Maria Medina Navarro, amayankhula mu mzinda wa Lilongwe lachitatu pamwambo okhazikitsa mgwirizanowu omwe ndiofuna kuti bungwe la CFTC lidzikwaniritsa kugwiritsa ntchito malamulo oteteza ogula. Patatsopiri anayenawo kumwambowu. Ogwirizira mkulu wa bungwe la maiko aku Ulaya la EU mdziko lino Jose Maria Navarro anati mgwirizano umene asayinirana ndi bungwe la Competitions and Fair Trading Commission CFT wa ndalama zokwanira 240 million kwacha wadza chifukwa choti amakhulupirira kuti kuteteza ogula pa malonda ndi zothandiza pokweza chitukuko cha dziko lililonse. Iwo anati chifukwa cha ichi anaona kuti bungwe la CFT lili ndi zosamwitsa zingapo kuti ligwire bwino ntchito yake, monga ngati malamulo ena amene sagwirizana bwino ndipo zimakanikitsa kuti bungwe ili ligwire ntchito yake. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la CFTC Luis Kulisewa anati mgwirizano uthandiza kwambiri kuti bungweli lizigwira bwino ntchito yake. Limodzi mwa mavuto amene timakumana nawo ndi kuti malamulo ena amayankhula zotsutsana. Ndiye chimene tikufuna kuti chichitike mu project imeneyi ndi kuti ma consultants amene abwere atithandiza kupanga review malamulo amene alipo makamaka ku telecommunication sector, ku nkhani ya mafoni uku, ku nkhani ya zachuma, ku financial sector, komanso kuona za magesi ndi mafuta, kuti malamulo akumene koko azitha kutsatira mfundo zenizeni zoona mpikisano pa malonda ndi mfundo zoteteza anthu ogula. Ndipo mlembi wamkulu mu nduna wa zamalonda Christina Zakeyu anati iwo makamaka akugwirizana ndi mbali ya ndondomeko ya mgwirizanowo imene afuna kuti zinthu zonse a CFTC azigwira ntchito pogwiritsa ntchito makompyuta. Chimene chakhala chikupangika ndi chakuti institution imeneyi imagwiritsa ntchito mapepala andi pakali panopa chimene chizipangika nchonena kuti apanga digitize automate institution imeneyi ngati pali ma complaints ena aliwonse ochokera kwa anthu osiyanasiyana makamaka kwa anthu a business madandaulo awo onse they will be lodged kugwiritsa ntchito system imeneyi. Bungwe la Competitions and Fair Trading Commission analikhazikitsa mchaka cha 2012 malo mwa Zodiak ndine Madalitso Phiri. Boma lati latsimikiza kuti zinthu zomwe zikutuluka ku msika wa Limbi ku Blantyre ndipo zogwera mu mtsinje wa Limbi ndi mafuta a diesel oyenga kale, koma mlembi mu nduna wa zamigodi Dr. Joseph Mkandawire wati sakudziwa kuti akuchita izi ndani. Zinthu zosakanikirana ndi mafuta azizapezeka sabatata pamalo pomwe konsolo ya mzinda wa Blantyre yayikapo mavenda omwe awathamangitsa m'misewu. Padali pano katswiri pa nkhani za chilengedwe a Godfrey Mfiti ati konsolo ya mzinda wa Blantyre ichitepo kanthu msanga kudziwa yemwe akuchita izi ndipo andi chilango. Hape Njaramano walemba ripoti ili. Ena mwa mafunso omwe anthu ali nawo pa zomwe zakhala zikutuluka ku msika wa Limbi ayankhidwa tsopano kamba kuti kafukufuku wa boma wapeza kuti zinthuzi ndi mafuta a diesel oyenga kale. Komabe chiyambi cha mafutawa sikudziwikabe kamba kuti unduna wa zamigodi watokanika kupeza yemwe anasiya mafutawa komanso kuti zinachitika liti. Mulembi mu nduna wa zamigodi Dr. Joseph Mkandawire wenjeza anthu mu ripoti ili kuti apewe kugwiritsa ntchito mafutawa popewa ngozi. Katswiri pa nkhani za chilengedwe a Godfrey Mfiti wati konsolo ya mzinda wa Blantyre ilolepo poteteza miyoyo ya mavenda omwe asamutsira kumalowa. Panopa ndi kuti responsibility kwesopano ili m'manja mwa Blantyre City Council amene akuyeneka kuti amene amayang'anira za environmental health affairs a Blantyre City kuti aone tsopano kuti akonza motani malo amene wawa
chifukwa chokuti madziwa kuti agwiritsidwe ntchito zoononga kumoyo wa anthu komanso madzi amenewa kuti apite ku zinthu zina zilizonse za moyo ndekuti zionongeka chifukwa cha component imene akuti mukupezeka mudizeli. Mavendawa mbuyomu adandaula za umoyo wawo pakupezeka kwa mafuta awa. Kuno mazinga mbiri ngati takumba chisime ndikuti masaja azikagwisa ntchito anthu achipsi sitikuziwa ku umoyo wa anthu zikalowa nthupi kodi zinthu zimene zagwira bwanyi ntchito kusogolo kusizadowa makansala anthu apakhola kufa osati lero ya kusogolo matenda amalowa nthupi pang'ono ndipo thupi la munthu limadiyeka pang'ono. Konsolo ya mzindawo yakhalisa kuyankha pa nkhani iyi. akuluakulu oyang'anira maphunziro msiku zakunja kwa mzinda wa Blantyre kusowa kwa zipangizo zolimbikitsira ukhondo pakati pa asungwana kwasokoneza maphunziro asungwana. Mkulu oyang'anira maphunziro mderali Rebecca Misiri wati izi zimachititsa kuti ophunzira azijomba ku sukulu nthawi ya nsambo. Bungwe la Gift of the Givers Foundation lapeka zipangizo zolimbikitsira ukhondo pa sukulu ya primary ya Ntonda pochepetsa vutoli. Alfred Gura ndi zambiri. Mkulu oyang'anira ntchito za maphunziro madera ku mizi mboma la Blantyre Rebecca Misiri wazo Zodiak lachiwiri kuti zambiri mwa sukulu za mderali zilibe zipangizo zolimbikitsira ukhondo pakati pa asungwana. Amisiri ati zimachititsa kuti asungwana ambiri azijomba ku sukulu pa nthawi ya mimba mwa amayi mwa pamwezi. Iwo ayamikira bungwe la Gift of the Givers Foundation popereka zipangizozi ku sukulu ya primary ya Ntonda. Kwambiri ngati msungwana ali mperiod mwachizukira ambiri amasankha kujomba chifukwa amene ena mitunda itali ndamatha kungokhala ku nyumba pamene anzake mklasi akuphunzira zimene aphunzira anzake yali ku nyumba zamupita nthawi ya mayeso sangathe kuzikhoza bwino choncho mayeso akeso sukulu yake sangapite patali ndalama timalandira komano zofunikanso nzochuluka ino mukudziwa kuti ndalama sizingakwanire meta nena enrollment ali high sukulu so nzochuluka pamapereka ndithu ndalama kuti atha mwakonzesera mwina madeski mwina kupendesa nyumba zaphunzisapo ndi apo maklasi mwawo mijigo patali koma zonse sizingakwanise nthawi imodzi chifukwa bomaso limadalira mapartners ngati mene alili awa Gift of the Givers. Ophunzira 77 pa sukulu ya Ntonda Esther Kapanda anagwirizana ndi Misiri ponena kuti akhala kuvutika. Nzofunikira kwambiri ifika ntikana kuti umatha kupanga mwangozi period ku sukulu nde zikakugundikira ku sukulu muja umatha kupita mutoile lukazi konza ngati unayibisira uniform umathaso kuja pamene po ngati kulisopo kubafako munthu umatha kukonza pamene panaonongekapo kumapita kwanu kukatenga zofunikira kapena umatha ena kubwerera kapena usabwereraso umakhala ufulu wako. Palibe zinthuzi ku sukulu timatha kusanzika usabwereraso ku sukulu mawa so usabwere fika palibe chimene timaona tikati kuti tibwere ku sukulu timapa kuti anyamata atheka matiseka. Mkulu wa bungwe la Gift of the Givers Asherifa Mia wati bungwe lawo linachona chanzere kuthandizapo pa ntchito yolimbikitsa maphunziro mchigawochi. Mwana aliyese ali ndi ufulu wopita ku sukulu koma sukulu yake ikhale sukulu yabwino yolozeka yoti asisangalala kamapita ku sukulu. Nde tinaganiza kuti kuntonda kunoko tionesese kuti tiapaseko zinthu zingapo zimene zimasowa. Madzi ndofunika kwambiri pa sukulu pano pali school feeding opanda madzi mukuziwa kuti school feeding ana azidya opanda osasamba manja masiku ano kuli COVID-19 akuti masukulu asegulidwe payenera kukhala madzi nde tinaona kuti nchofunikira kuti tibwerese madzi pa sukulu pano ma toilet iso anali ochepera koma kwambiri atsikana athu amakhala kuti akusowa kopita akakhala kuti ali kumwezi kuti zavuta ambiri amajomba ku sukulu akamajomba chonchi chimapanganso discourage amamalizira kungoisiya sukulu ija nde ngati Gift of the Givers tufuna tiapange encourage atsikana kuti azipita. Malingana ndi Mia bungwe lawo lagwiritsa ntchito ndalama zokwana 15.4 million kwacha pochita izi. Mama Zodiak ku Blantyre ndine Alfred Guta. Mona Nkhani pano pa Zodiak ndi zambiri posachedwa pa mukhale pomwepo. Kwa zaka zambiri komanso mibado yochuluka Malawi Pharmacies Limited MPL yakhala nafe mioyo yathu. Kampani yeniyeni yechimalawi imene yakhala ikutisamala ife nkumaoneka bwino. MPL ili ndi katundu wapamwamba yemwe zotsatira zake ndi zabwino mukagwiritsa ntchito komanso pa mtengo osabola mthumba. Kukamba za glycerin, mafuta osalalisa khungu, mafuta asitsi ndi zina zambiri.
kupeza zinthu zabwino sikulira kukhala ndi chuma koma kuzindikira chinsinsi. Pamene Yohane anatangwanika kufuna kumukomedwetsa Tango, Yakobe anapeza chinsinsi cha Tango kudzera pa lisiti la katundu amene anagula Tango. Tango amagwiritsa ntchito zonse zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, monga Purity wosambira mthupi, Purity wosambira m'manja, Purity wodzola mthupi, komanso Purity wotsukira mbale ndi mapoto. Patangotha sabata imodzi Yakobe akugwiritsa ntchito zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, Yakobe adatenga mtima wa Tango chifukwa chooneka bwino. Wonekani bwino pogwiritsa ntchito Purity Sanitary Products. Takulandaniso nkhani zathu koma tione mitu yake. Boma la United Kingdom lapereka pafupifupi 6 billion kwacha yothandiza ntchito yolimbana ndi matenda a COVID-19. President Chakwera ali mdziko la Tanzania kumene akucheza masiku awiri. Boma latsimikiza kuti zinthu zomwe zikutuluka ku msika wa Limbi ndi mafuta a dizelo oyenga kale. Ndipo nkhani za masewero, timu ya Flames yagonja ndi chigoli chimodzi pamasewero opimana mphamvu ndi timu ya dziko la Zambia. Akatswiri apereka maganizo osiyana pa zomwe akuona kuti zitachitika zitha kubweretsa mayankho ku mkangano omwe wabuka pakati pa mtsogoleri wa dziko lino ndi mabungwe omwe saboma pa nkhani yosankha kwa anthu maudindo a mabodi a nthambi za boma. Pamene mabungwewo akuti achita zionetsero zonetsa kukwiya ndi kusankha amayi ochepa maudindowa, katswiri pa nkhani za ndale Sheriff Kaisi wati mbali ziwirizi zingokambirana ndi kupeza yankho pomwe wayankhulapo yemwe amayankhulapo pa zochitika mdziko lake Mbewu wati zionetsero zithandizira kuti president aganize kawiri pa nkhaniyi. Mabungwewa akufuna Chakwera asankha amayi ambiri mogwirizana ndi malamulo oti palibe kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, koma Chakwera akuti anatsatira bwino malamulowa. John Pokayuni andizambiri. Pa msonkhano wathu la nkhani lolemba lapitali, President Lazarus Chakwera anayankhapo pa zomwe mabungwe ena omwe si aboma akuti asankhenso anthu ena m'mabodi a kampani za boma kuti zigwirizane ndi malamulo. Achakwera ati posankha anthu m'mabodiwa anatsata malamulo onse. Iwo anati pakufunikanso kutukula amayi ambiri mdziko lino kuti azitha kuwasankha m'maudindowa. Izi zakwiyitsa mabungwe omwe si aboma omwe akuti achititsa zionetsero zoonetsa kukhumudwa kwawo lachisanu likudzali. Koma katswiri pa nkhani za ndale Sheriff Kaisi wati pofunika kuti mbali ziwirizi zikambirane. Maona kukambirana kukana paseda kuti nthawi yaitali kwambiri mwina zikanakhala bwino kwambiri ngakhale tikupizana onena kuti kudandaulako nkomveka ndi sikuno bwino, koma mwina mmene tingapangire mavutowa timaoneka kuti kusopa kwake ngati dziko ikhale nthawi yonena kuti tizikhala pansi kumakambirana kwakutali kwambiri mwina zikabwinitsitsa pamene zifika kwamba demonstration iwo ndi pati ndithu kapena kuti ndi gawo ndithu loonetsa anthu kuti ali ndi ufulu mdziko mwa inde nzoona ndithu, koma mwina sanafike kumeneko titayesa njira zonse zoyenerera. Koma munthu yemwe amayankhulapo pa zochitika mdziko lino lake Mbewe wati zionetsero zitha kuthandiza kuti pakhale kusintha. Kupanga zionetsero chifukwa cha kusakondwa pa zimene sizikuyenda bwino ndi mbali imodzi ya ufulu wa chibadwidwe wa munthu. Kotero kuti sikuti tiyambe kuwanyonyotsola, kuwanyoza kapena kuwayipatsa mayina azimayi amenewa chifukwa choti akubwera poyera kuzaonetsa kusakondwa kwawo. Ayi tikatero ndiye kuti no ifenso talowa nawo mgulu la anthu amene nosamvetsetsa bwinobwino ndondomeko za ufulu wa chibadwidwe wa munthu. Zionetsero za lachisanuzi akonza ndi abungwe la NGO Gender Coordination Network, Human Rights Defenders Coalition HRDC ndi Women Lawyers. Tsopano tunepo nkhani za masewero. Timu ya dziko la Flames yagonja ndi chigoli chimodzi kwa adu timu ya Zambia pa masewero opimana mphamvu omwe anasewera lachitatu. Masewerowa anasewera pa bwalo la Heroes mdzikolo pomwe matimu awiri wa akonzekera masewero a AFCON mwezi wa mawa. Atatha masewero wa mphunzitsi wa timu ya dziko lino Meke Mwase anati timu yake inasewera bwino ngakhale kuti agonja masewerowa. Bright Kanyama walemba ripoti ili.
timu ya dziko lino ya Flames sinayambe bwino kwenikweni mchigawo choyambirira pomwe timu ya Zambia ndi yomwe imasewera bwino ndipo sizinali zodabwitsa kuti timu ya Zambia inapeza chigoli patapita mphindi 14 za mchigawo choyambirirachi kudzera mwa Collins Sikonde. Timu ya dziko linoyi inayamba kusewera bwino mchigawo chachiwiri ndipo anapeza mipata yowerengeka kudzera mwa Chawanango Akaonga komanso Gabadenyo Mohango, koma anakanika kupeza chigoli kuti afanane mphamvu ndi timu ya Zambia. Masewerowa akomera timu ya Zambia pomwe timu ya dziko lino yagonja ndi chigoli chimodzi kwa chilowere. Mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya Flames wauza Nkhani masewero atatha kuti ndokhutira ndi momosera ake asewerera ngakhale kuti agonja, ndipo pano ayika chidwi pa masewero ena opimana mphamvu omwe asewere ndi timu ya Zimbabwe pa 11 Oktoba pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre, pomwe akupitirira kukonzekera masewero olimbirana malo mu mpikisano wa Africa wa AFCON ndi timu ya Burkina Faso mwezi wa Novemba. Ndiyathokoza nyamata kuti paokha naisesa kusidani ndi kuti tinakhalise kontra zativuta mpira ndikuwina ndikuchinya zigoli, ngati sitingawine zigoli sitingapita pa golo kachini imene machoti ndakuti sitingawine, koma ball possession chinachi chonse chimatheka bwinobwino, koma kuti tipange penetrate bwinobwino I think mwina songwirizano pang'ono kutayataya amipira zimene sizakhala ngati kuti zatipanga kwambiri. Mwase anagwiritsa ntchito osewera 7 omwe amasewera kunja kwa dziko lino pa osewera omwe anayamba masewerowa, ndipo anasintha osewera 9 mchigawo chachiwiri kupereka mpata kwa osewera ena amdziko muno omwe akhala asakusewera kwa miyezi 7 kamba kamulidwe wa COVID-19. Aka kanali kachinamba 72 kuti matimuwa akumane, ndipo timu ya Zambia ndi yomwe yakhala ikuchita bwino. Timu ya dziko linoyi ikuyembekezeka kufika mdziko muno lachinayi mmawa ndipo ipitirira pa ntchito yokonzekera masewero a AFCON. Malo mwa Zodiak, ndine Bright Kanyama. Abaso ndeba nsizo bankhani zathu matisanasiyane nayiso mitu yake. Boma la United Kingdom labeka ufufupi 6 billion kwacha yothandiza ntchito olimbana ndi matenda a COVID-19. President Zam'Chichewa ali mdziko la Tanzania kumene akucheza masiku awiri. Boma latsimikiza kuti zinthu zomwe zikutuluka ku msika walimbi ndi mafuta a dizelo oyenga kale. Nkhani za masewero, timu ya Flames yagonja ndi chigoli chimodzi pa masewero opimana mphamvu ndi timu ya dziko la Zambia. Muna ndine Sibongirezi Yambo mwakomana mzee. Check in for the breaking news.